Malawi, Malawi, Camera, Camera. Malawi mwalira. Alazarus Chakwera, ne tifuna Nkhani ya tikuze budget ya 67 billion. Ukamakhala kumu kuliweko. Ndiye tione. Layton Mangochi komanso Cliff Chinyama, anthu amene wawa iti ineyo ndi ndatha nawo mawu amene ndatha nawo amene anthu amene wawa iti amene kuyankhula mosaopa amene amadelera cha anthu amene wawa amene wawa kulimba mtima kwa mtundu wanji, like iya ikuwishe ndandiopsa kwambiri. Malawi mwalira. Nkhani ya budget ya 67 billion, ndiye tione kuchoka 2020 kuzafika lero, ku State House kumapita ndalama zingati? Zina zokachechera maudzu, zina zopentera, zina zogulira nkhuni. Ndi zinthu zomvetsa chisoni kunena kuti tili ndi mtsogoleri amene analowa kuzikundikira, osati kuthandiza Malawi. Tiyeni titenge ife a business, kuchoka 2020 uzafika lero, ndi angati amene asauka? Katundu chikwererenicho, misonkho Amalawi chiyikireni, koma palibe chimene tikusintha, palibe chimene tikusintha pa moyo wathu. Ndiye timuone president, muyezo oti timuyezere muyezo ndi 67 billion iyi. Ngati aChakwera mmakonda Amalawi, zimene mmalonena pa podium pasanja ndi zimene mmachita parallel, inu ndi boma lanu nonse ndi anthu osakhulupirika. Inuyo aChakwera mundione, inunso a MCP mundione, mundipyere mtima, simukwanitsa. Ngati mkamwa mwanumo muli lilime linazungulidwa ndi mano, muzifunse lilime ndi mano amatha ndi chiyani. Mupeza kuti mano amafupa akutha, koma lilime lilipo. Inenso ndine lilime, ndikhalapo, ndizakhalapo mpaka aChakwera pa 16 September titaona kusintha kwa Malawi. Zipani zili kumbuyo izi, mugwire ntchito. Achina Daliso Kabambe, inu aprofesa Asapita Mtharika, Atupere Muluzi, Mayi Joyce Banda, Ainoki Chihana, kungoponya apa mavoti a Malawi, tikubwereranso ku one party system. Ngati akazikwanje akutuluka muzipani za alliance, boma la alliance la fake ili, zikutuluka zikwanje ku Central Region, ndikukhala ku no zone, ku no go zone ku Central Region, ndiye akadusa apa tikhala pati? Tiyeni Amalawi tigwirane manja. Inu azipani, pangani makampeni a opposition, ndizifika muzipani misonkhano yanu, ndifika kupatula chipani cholephera, chipani choluma ichi, chipani chotafuna, atitafunira chuma chathu. Ndalama kumene zikupita sizikudziwika. Avitumbiko Mumba, ndinakuwuzani, siyani chiganizo chopanga ban ufa, chopanga ban chimanga, chopanga ban kachewere, Irish potato ndi zina zakudya. Mmadimaki chimanga mulibe. Komanso ino a president, 67 billion yo tikuoneni, muyikane, mutapeko ndalama zina, mupereke ku msewu wa Ilomba kuChitipa, mutenge ndalama zina, mupereke msewu wa Mangochi Makanjira. Ngatini inuyo munachoka ku Assemblies of God, khalani serious a president. Tikamayankhula ife siwozereseka, ife siziserekwete, ndife Amalawi amene tinavotera inu, amene tinapangisa inu kuti mulowe pamenepo, mutatibzalika bodza ndi dzina la ubusa. Koma zimene mukuchita ndi zosiyana ndi ntchito zanu kumbuyo. Mulungu akulangani a president, mulangidwa ndi Mulungu. Dziko lake lapansi lomweli, osati kumwamba. Mwazuza Malawi kokwana, mwatesa mabizinesi, mankhwala mzipatala mulibe, koma ku State House kukupita ndalama zambiri kuposa mabajeti a Malawi. Mulibe chikondi inu aChakwera ndi nduna zanu. Mmene ndikunena pano, pali ena akumanga filling station ku Area 25. Ndalama azitenga kuti? Aziphunzitsi, siyani kupusa kumapita ku State House. Kumbukani anzanu amene anakhapidwa, apolisi ndi iMDF. Tikondeni ife ma activist, ma comrades, tikumenya nkhondo yakuti moyo wanu ukhale pabwino. Salary mukulandira sizikugwirizana ndi bajeti za lero. AChakwera, boma lanu mubwezeretse ma house allowance achitetezo, komanso mabwana muwabwezere ma house allowance. Alazarus Chakwera, naye tifuna tikuwuzeni, ukamakhala kumo kuli iweko gwani, uzizindikira kuti ndiwe president amene unalowa pa mpando pa chifukwa chabodza. Unalowa pa mpando chifukwa chabodza. Lero wakhala pa mpando paja, wabera Malawi, wadya misonkho ya Malawi, wapanga imfa zambirimbiri, wakhazika Amalawi pa njala. Lero ndikumabwera pamenepopo, ndikumalankhula maso muli gwa, kumanena kuti ufika 2030. 2030 angakufikise ndi ambuye yako? 2030 ukunena iweyo, akakuvotere ndi ambuye yako? Even anthu akukasiya kwenikweni kwakabudula kuku akudandaula nkhani zatani kodi? Nkhani za iwe, akudandaula iweyo kuti unalonjeza kunena kuti uzagulisa fetereza 4000 ndi kanthu. Lero fetereza aje nakwakabudula kapena kumalembo agula 4000 ndi kanthu? Amugula fetereza 4000 ndi kanthu? Zakudya, ma mega farm amene unalonjeza aja kuti muzakhazikitsa ma mega farm, lero si iwe kubwera pano pakumanena kuti ndi nzakoyo, kumanena kuti mwakhazikitsa ma mega farm ang'onoang'ono. Andi nkhati iwe ili 67.3 billion ikulimbisa mtima yomwe wayamba kale pano pakumagula nayo aziphunzisi kuti azinkanako pa chena mnjira zobera zisankho, andito azise zimenezo ndi ukunama kwambiri. Anthu pano pa ukamaona adekha mtima, mwina aja akumakhala ndi kamtima kuona kuti pa 16 September ndi pafupi, tithana naye munthuyu. Ndiye iweyo ukapange zinthu zako zobera, uzapezeka kuti pa 16 September atane kuti alengeze kuti iweyo wawina. Andi zimenezozo ndi pamene uzakhulupirire kuti Malawi, Malawi ndi wovuta. Munthu sangadzuke mmamawa wekha ukuchita kuziwa Nsanje tuchitipa. Munthu sangadzuke mmamawa kuti anthu azalamulidwebe ndi anyamata azikwanje, chifukwa kuvotera iweyo ndi chimodzimodzi kuvotera anyamata azikwanje kuti azipitiriza kusausa anthu mdziko muno. Ndi alayishuwa kuti ufuna ndiuze kuti Nsanje tuchitipa munthu angadzuke mmamawa nkukanena kuti akamvotere Lazarus Chakwera, kuvotera anyamata azikwanje, kuvotera anyamata azikwanje kuti azipitiriza pena khapa anthu mdziko muno? Zimenezozo nzomwe tikufuna kuthana nazo pa 16 September. Ndiye ukamakhala ukuzinamiza, ukamakhala ukuzinamiza iweyo kunena kuti ubera zisankho, zimenezozo ndi ukuzinamiza kwambiri. Ani pamene uzaziwe kuti amala Malawi ndi uyu, mapurezidenti anzakotu ataona kuti game yavuta masiku am'mbuyomu, zaka za m'mbuyomu, ataluza anavomereza. Andipita Mutharika uja amene munampangira upo upando woti mumuchose pamene pachapo, anavomereza kufuna mtendere. Koma zikuchita kuonekeratu kuti iweyo sukufuna chani kodi? Sukufuna mtendere. Nchifukwa chokukhazikitsa matimu tako, kanyamata kako, anyamata ako azikwanjacha, kuna kuti amene aja azikhala kuopseza chitetezo cha mdziko muno. Nchifukwa chokulimba ukukhala kumakambirana ndi Jezebel wakocha kuti zinthu zopusa zauchisiru zomwe zikumachitika mdziko muno azipitirira kumaziona zikuchitika iwowo ali mdziko momwe muno ngati apolisi. Anthu ndikumavutika kumapereka misonkho. Kuti apeze ma uniform amene amagulidwa ku polisi aja, nkumavutika anthu kumadula misonkho kuti apeze ma teargas amakhala nawo kumakanamwazira anthu aja, nkumavutika kupeza misonkho kuti apeze mjeni mfuti zomwe zimapita kumene kuja, koma zinthu zokuti sizikuwathandizanso Amalawi. Kwadyera Amalawi muzina lona kuti azawateteza, koma Amalawi osamatetezeka, nkumatemedwa ndi kumaopsezedwa mdziko lomwe lili lawo, pomwe iwowo analumbira kunena kuti apolisi azateteza chani kodi, azateteza nzika m'Malawi muno. Koma taonani lero akuteteza nzika m'Malawi muno si amene pamene akuyenda ndi zigawenga kumayenda nazo cheni side by side, zigawenga nkumapanga chipongwe cheni nzika za Malawi, koma iwo osapanga kanthu. Ndiye iweyo nkumanena kuti nkumanyadira kumanena kuti boma ngati limene lili lomwe apolisi amene ali pa boma limene lili sakuteteza Malawi, ndiye iweyo ngamakakhale ukunyadira kunena kuti ufika 2030. 2030 ufikira kutani? Anditu ngati ukuona ngati kuti zisankho izizi ubera, ala Chakwera ukunama kwambiri, zimenezo ndiye ukunama kwambiri. Andi ngati ukuona ngati kuti anyamata amene ajawo azikwanja ajawo atenga mphamvu api ankanazo patali, zimenezo ndipo zimenezo zokuzinamiza kwambiri. Amalawi akudekha chifukwa cha mavoti awawa, ndiye uone mavoti awawa akangotha, ndiye uzayelekeze kuti anthu azauluse kuti iwe wawina, pomwe anthu chikhulupiriro chawo akuchita kudziwa kuti iwe sungatani kodi sungawine, iwe Amalawi sakutani kodi sakufuna, ndiye azalengeze kuti wawina. Anthu azizaganizira chipongwe chonse chomwe alandira m'mbuyomu, aganizire zipongwe zonse zomwe apanga anyamata azikwanje, aganizire imfa yonse yomwe unapha iwo anthu kuchikangawa ichayo, anthu aganizire kudya chiteze, ndiye aziganizira kuti zimene zonse zichitikenso in 5 years ina, zimenezo zosathekatu. Lazarus Chakwera kwamakhala uziwe kuti nkhati umaganiza mwa mchitidwe umene uwu umenewo ndi uchisiru, kuti aziphunzitsa amene okuwayita nawo kuti azakuthandizire kubera zisankho, ndalama zimenezozo adya zaulere, chifukwa ivininso aziphunzitsiwo akuziwa mavuto omwe ali chani kodi ali mdziko muno. Ndi munthu wopanda nzeru yekha amene ungamagwirizana naye mapulani obera chisankho, iye ndi kuvomera pomwe akuziwa kuti mtundu wa Malawi ukutani kodi ukuzunzika. Anditu ukamaona nkhani zomwe zimabwera pano pa zikumatuluka zinsinsi za kumene koko, akutulusa ndi anthu amene ali kumene koko, amene akunyasidwa ndi ulamuliro uwu, amene akumva kupwetekera mu mtima, amatenga nkhani zijazo ndikumatani kodi ndikumaziponya kwa ife ndikumabwera nazo panopa. Usamaone ngati nkhani zijazo Lazarus Chakwera zimachoka kwina kwa ife, zimachoka anthu amene akuzungulira. Fa anthu amene akuzungulira sakutani kodi sakukufuna, koma sakufuna kukuonesera. Ndiye ukamaona misonkhano kuzaza, ukamalankhula mfundo zako zoduka mutuzo, anthu ndikumakuombera m'manja, iweyo umaona mmutu mwako kuti china ichonse chili bwinobwino, koma chomwe ungathe kuziona kuti Nsanje tuchitipa zinthu sizili bwino. Nsanje tuchitipa iweyo sakukutani kodi sakukufuna. Ngati pali president amene Amalawi ndipo samanganizenso kuti olatayima pa ballot ndi kuti ndiweyo, koma chifukwa chakuti cha malamulo chabe kunena kuti wina aliyense ali ndi ufulu oyimira dziko lino, nchifukwa ukuyima. Ndipo usamaganize maganizidwe amenewo kunena kuti uzabera chisankho mdziko muno. Andi mdziko munomo iwe Lazarus Chakwera kuzalengeza kuti wawina, mdziko munomo muzabuka ziwawa. Anthu ukamakhala zimenezo ndiye uzizitani kuti, ndipo otakhala munthu wanzeru, chifukwa timanena mobwerezabwereza, ngakhale uli nkhutu kumve khukhuti yokuti sumamva, timanena kuti iweyo pa mpando polo ndi kuyima komwe ukanakhala munthu wanzeru kuti umafunira dziko lino zabwino sukanayima. Timanena mobwerezabwereza chifukwa chokuti iweyo zonse zikuchitikazi chifukwa cha liuma la iweyo kuthawa ntchito yomwe Mulungu anakutani kuti anakupasa ndi kumaziphatikizira kundale, nchifukwa mavuto onsewa Amalawi akukumana nawo. Koma iwe sukuzindikira pamene ukuwumisabe khosi lako, ukuwumisa mtima wako kumalimbikira kuti pakana ufike 2030. 2030 anthu akadusa mu njira zomwe adusa 5 years iyi. Ndani munthu amene angasangalale kuti zomwe zachitika 5 years iyi yomwe ukulamula iwe pa mpando zichitikenso next 5 years ina? Nsanje tuchitipa ndani amene ukunganizira iweyo? Amene angaganize zimenezozo ndi kumadzuka mmamawa weye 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 ukaima pamzere ukavotera iweyo. Ndale ndale zongoloweza kumanena kuti umatenga mavoti pa chigawo chapakati, ndipo chigawo chapakati mmene umanena kuti muli anthu ambiri, koma funa tikusimikizire kuti olo titakhala kunena kuti zisankho izizi zingochitika chigawo chapakati chokha kuti tisankhe president, kumwera kusaime ejeni asapange zisankho, kumpoto asapange zisankho, zisankho zingochitika chigawo chapakati pompano, iweyo utani kodi? Ugwa ndithu, chifukwa even anthu pa chigawo chapakati pano pa iweyo sakutani kodi, sakukufuna. Akuonerera kuti iwe ndiwe munthu wabodza wa sweet talk. Sweet talk yako ija inagwira ntchito chaka chene pa term yoyambirira, mwina 2019 to 2020 inagwira ntchito ifoti anthu ankaonamo za ubusa. Panopa panopa anthu akuonamo za uchigawenga mmutu mwakomo, ndiye sizingagwirenso zimenezo. Anthu ankaona ubusa nthawi imene jayo, ndiye ubusa uja uona kuti wakanika mwa iwe, ulibe uchani kuti mulibemo ubusa, usamazinamize. Malawi, Malawi, Camera, Camera, Camera.